Zaj no yog zaj cob rau nim no muam phauj na, uas zaj cwb qhua rau muam phauj. Ces yuav tau hais li no, txog siav tuaj na muam phauj na, ces txaus yim kiag rau muam phauj ces hais xwb na. Zoo li txog siav tuaj lawm yuav kom muam phauj qab lauj, zoo li os. Tav no txhiaj txheeb kuv ywg txheeb, txhiaj txheeb sib zuj kom me muam phauj qab lauj, tus ceev xeeb yuav zoo li txoov txhiaj kuv ywg txhiaj es, txhiaj txheeb sib zuj kom me muam phauj qab lauj, tus ceev phiaj lawm no zoo li nws laus ne ua lub neej nyob, ib nqa los mus ntog ntuj lawm ib nploog los ntog ntsis. Zoo li nws laus txoj qab hlua tiv tiv li nkaus rau Ntxwg Nyoog qab mus tsaws npab, Ntxwg Nyoog ces siab tsis zoo Ntxwg Nyoog rub lawm txoj twg ces txoj twg li nrus, Ntxwg Nyoog nim qeej leej twg ces leej twg li yuav tau plus lawm no yuav zoo li Ntxwg Nyoog siab tsis zoo, zoo li Ntxwg Nyoog txo lawm txoj twg ces txoj twg li yuav tau, Ntxwg Nyoog qeej leej twg ces leej twg nim yuav tau qaug lawm no zoo li nws laus li txus ntsa los cas mob tsis kam es, nws laus nim txus nroog los mob tsis zoo es, nws laus txoj sia li tu li nrho es, nws laus tus ncauj nplaig qhuav li qho, zoo li nws laus tus roj tus ntshav ces thiaj li ris li ho lawm no yuav nws laus li txoj sia tu li nrhawv, nws laus tus ncauj nplaig os qhuav lawm li qhawv es, nws laus tus roj tus ntshav li ris li hawv lawm no zoo li zaum no nws laus li qaim qaug li yees los mus lawm ces tshuav tub tim lawm los mus tib tug, tshuav lawm tus kwv tuaj mus tib leeg. Tub tim ces tsis paub nug, tus kwv los tsis paub ntxig, zoo li thiaj li ntxig zos rau txiv los mus tham tid, txiv tham tid li yuav nug zos rau Nus Coob los Nus Nqaug, zoo li Nus Coob Nus Nqaug ces thiaj li yuav xa xov li nraim rau kom me muam phaum qab laus no, zoo li lam li nkawd kav xwm ces tuaj txog li ntua, cuam txog kaj nrog tub tim mus nto txhim, yim txog kev los nrog lawv tub kwv los mus nto txhua. fam saib los tshuav kom lawm os. Tib tug seem saib los tshuav lawm kom mus tib leeg thiaj li yuav nrog lawm nws los no lub me ncauj ya npab thiaj li yuav vam tau kom tuaj nto lawm nws los qhuas tus nws laus dab no. Zoo li kom muab phaum laug ces li yuav nrog nws los no lub me ncauj ya tes thiaj li yuav vam tau kom tuaj nto lawm nws laus dab tus lawm nws laus kev no na kom muab phaum qab laus. Zoo li lam li nkawd kab xwm wb li tsawg ntas tsawg hneev qhauj sim dag rau nus coob nus nqaus tes quav npaj nus coob nus nqaus li peg yees lawm kom me muam phaum qab laus txom mus hauv kab no. Zoo li nus coob nus nqaus ces zoo li lam li nkawd txij kab xwm wb li tsawg ntas tsawg hneev rau nus coob nus nqaus tes quav tes nus coob nus nqaus li peg yees lawm kom muab phaum qab laus txom mus hauv kev no. Zoo li nus coob nus nqaus ces peg yees tuam poob li nroo rau kom me muam phaum qab laus tus ntug zes kom nim tsuas tu tus niag deb yam kua tom tsis tseg os. Zoo li nus coob nus nqaus ces li peg yees tuam poob li nroo kom tus ntug zos los kom muab phaum qab laus nim tu tau tus deb yam kua tom li nqho. Zoo li kom muab phaum qab laus mas nrug roos los saib mas nrug ntsab los xyuas kom mam li pom tau nus coob nus nqaus ces ntoo kub ntoo kaus sib li zos kom mam li hais li zos hais tias cas nkawd tu tuam txog tiv tos cas tsis zoo li nkawd tu tuam mus ua luam no cas zoo li yog nkawd tu txib tuam mus fij lawm lub mus moo plom lawm no. Zoo li nus coob nus nqaus ces peg yees tuam txog tim tsuag kom muab phaum qab laus mam li os nrug roos los saib nrug ntsab los xyuas kom pom tau nus coob nus nqaus ces ntoo kub ntoo kaus sib li zuag kom mam li hais li zos tias cas nkawd tu tuam txog tim tsuag cas twb tsis zoo li nkawd tu tuam mus ua luam cas yuav zoo li nkawd tu txib tuam mus fij lawm lub mus moo tuag no. Zoo li nus coob nus nqaus ces li xav zos tias txheeb los yog lawm kom me muam phaum qab laus li txheeb nus coob nus nqaus ces li tau hauj li ntsoov rau kom tes qab los mus tsev tseeb. Zoo li ze los twb yog kom ze, nus coob nus nkaug ces li tau hau li ntsoov rau kom tes qab los mus tsis pem no na, kom mi muaj phaum qab los. Zoo li nus coob nus nkaug ces li pem yeej tuaj txog li ntuag, kom lub qab tsis tu meem faj, kom muaj phaum qab los ces ua lub neej coob os. Nroo li ntawd xwb xub ntag no. Zoo li kom muaj phaum qab los, nus coob nus nkaug ces pem yeej tuaj txog ntua, kom lub qab tsis tu meem thuj, kom nim ua lub neej coob nroo li ntawd xwb xub mus no yuav. Zoo li kom muaj phaum qab los mam li nrug roos los tuav nus coob nus nkaug npaj, kom mam li yeej cuam tau nus coob nus nkaug los mus poob plab, kom mam li nrug roos nrug ntsaj los tuav nus coob nus nkaug tes, kom mam li yeej cuam tau nus coob nus nkaug los mus poob tseg. Zoo li nus coob nus nkaug tuaj txog li ntua ces rub zos lawv lub roos rau kom muaj phaum qab los nyob, tsab zos lawv kab yeeb rau kom muaj phaum qab los xob no yuav. Zoo li kom twb tsis tau xob los ib puas tsav yam ces kom muaj nus coob nus nkaug mus hnub txog. Zoo li nus coob nus nkaug tuaj txog ntua ces rub zos lawv lub roos rau kom muaj phaum qab los zaum, tsab zos lawv ib kab yeeb los mus nploos ntsuab, pub rau kom muaj phaum qab los haus no. Zoo li kom twb tsis tau haus los ib puas tsav yam ces kom twb muaj nus coob nus nkaug mus hnub txaus no yuav. Nus coob nus nkaug li tsa ncaus qhub hais li no tias kom mi muaj phaum qab los. Zoo li tav no kom kwv kom tij ces noj qab los mus nyob zoo os. Zoo li kom muaj lawv ib tug txheeb neeg tuaj lawm los mus txheeb tsa, twb muaj puas rov muaj ntsoog lawm no. Zoo li tav no kom kwv kom tij ces nyob txhim lawm los mus nyob txhua yuav. Zoo li kom muaj lawv ib tug txheeb neeg lawm los txheeb tsa, twb muaj plom lawm los mus muaj tuag lawm no. Zoo li nus coob nus nkaug cov xob tuaj txog lawm tes sib niab, kom mi muaj phaum qab los li ntsoog ntuj ntsoog teb tuaj sib iab no yuav. Zoo li nus coob nus nkaug ces cov xob li nraim os tuaj txog tes sib zawv, kom muaj phaum qab los nim ntsoog ntuj ntsoog teb tuaj sib awb, kom muaj phaum qab los mam li os. Xav li zos tias yog lawm kom neeg kom tsav tuag ces mob lawm kom siab, kom mam li tsa tus me suab quas lawm tes xis li nqiab, kom mam li sawv li tseem mus tua lawm tus pwm qias no. Zoo li kom mam li xav li zos tias yog kom neeg kom tsav tuaj mob lawm kom plawg, kom mam tsa tus suab quas suab nyiav tuaj sib nqhawv, kom mam li sawv li tseem mus txog dej txog cawv no yuav zoo li kom muab phaum qab lauj ces mam li tua pwm qias rau nus coob nus nkaug no es tso dej txo cawv rau nus coob nus nkaug haus no, tsau haus txaus mus puv ces nus coob nus nkaug li yuav rais fib lwm, kom muab phaum qab lauj ces mam li ntim zog peb mus li nyiam es cov li nkaus rau nus coob nus nkaug tes quav npab es nus coob nus nkaug rais fib lwm ces kom muab phaum qab lauj li zoo sawv li tseem mus txhim tig rov txhim kwv no yuav zoo li kom tua pwm qias rau nus coob nus nkaug no es no tsau haus txaus mus puv ces nus coob nus nkaug li yuav rais fib lwm, kom mam li yuav ntim li zog nus coob nus nkaug peb mus li kub nus coob nus nkaug li rais fij seeb, kom mam li sawv li tseem los mus txhim peeb yuav nus coob nus nkaug rais fib lwm, kom mus txhim tig rov txhim kwv, hu kwv hu tij tuaj txog li ntuag li nrog kom sab laj li zus tom tas dhau tom txuas sab laj li zus mus tuav npua yuav sab laj li zus tom txuas dhau tom tas es sab laj li zus mus cab yam no yuav kom muab phaum qab lauj mam li sawv li tseem los npam deg rov npam cawv, kwv xyab cos los kwv ntawv, cos kwv cos tij nrog lawm kom tuaj ces tsav yaj tsav nco luag lawm phab tog es ris tus dej tus cawv nyab sim los luag lawm zeb cog yuav zoo li kom muab phaum qab lauj li npam deg rov npam cawv, kwv xyab cos kwv ntawv, cos kwv cos tij nrog lawm kom tuaj ces tsav yaj tsav nco lawm laus phab peg ris tus dej tus cawv nyab sim los luag lawm zeb ceg no. Zoo li kom mi muab phaum qab lauj ces li yuav tsab yaj cab nco rau tej yaj kab, kom nim nqa tus dej tus cawv li ntu tuaj ntawm npab no yuav zoo li kom nim tsab yaj cab nco rau tej mus yaj kev, kom muab phaum qab lauj nim nqa tus dej tus cawv li ntu tuaj ntawm tes no yuav zoo li kom muab phaum qab lauj nto peb li yeeb nqi tuaj txog tiv tom es, kom nim twb yuav coj tau tus me yam me tuaj mus ua nco es, yam me nco yam me niam ces yam me twb quas rais li leej rov rais fib qab, zoo li kom tuaj ces kom twb yuav cov kwv cov tij tuaj nrog koj sib hloov npab no. Zoo li koj muab phau qab lauj, koj tuaj ces koj twb yuav peg yeeb tuaj txog tim roob, koj tuaj ces cov tub niag yam mig tuaj mus ua nco, yam mig nco yam mig niam ces yam mig quas xij lus lawv rais fib ke. Zoo li koj muab phau qab lauj ces twb cov kwv cov tij tuaj nrog koj sib hloov tes no. Zoo li koj tuaj ces nce toj ces ntiag teg tau nqis hav ces ntiag teg tsuag, laus teb nas li los so lawm tus kuaj ncaus, xib teb nas rov los mus so lawm tus kuaj muag. Zoo li koj peg yeeb tuaj txog tim roob, hnov zoj lawm nws laus lub me nruas mos yig tawv nyuj dag ob tog nrov sim qees qhoo. Zoo li koj muab phau qab lauj, nim xav zoj tias cia txhob mas quas es tsis txhob raws nyiav los. Ntshe koj nim xav yus ywg tias yog koj neeg koj tsaj tau ploj lawm tau tuag tiag. Ntshe koj tus txiaj ntsim kuaj muag thiaj sim qees poob no. Na koj me muab phau qab lauj, zoo li koj tuaj txog nram tog, hnov zoj lawm nws laus lub nruas mos yig tawv nyuj dag ob tog nrov sim qees qog. Koj mam li xav zoj tias txhob mas quas tsis txhob raws nyiav los. Ntshe koj tus txiaj ntsim kuaj muag sim qees los no. Zoo li koj me muab phau qab lauj ces koj nim txuj khiav los txuj tuaj es koj txuj nyiav los txuj quas yuav. Ntshe koj txuj tuaj lawm los txuj khiav, ntshe koj nim txuj quas los txuj nyiav no na. Koj me muab phau qab lauj, zoo li koj peg yeeb tuaj poob li nroog rau nws laus lub mus roos tag, cas tsis pom nws laus sawv li tseem kwv koj dab. Koj mas tsaj tus muag zam los saib, twb pom tau nws laus twb qaim qaug li yeeb mus nrog tus neeg txais neeg kuaj sib laug xya lawm no. Zoo li koj muab phau qab lauj, khiav li khuav txog ntua nws laus tes hauv txuas, cas tsis pom nws laus sawv li tseem los kwv koj qhuaj. Koj mas tsaj tus muag zam los saib, twb pom tau nws laus twb qaim qaug li yeeb mus nrog tus me neeg txais neeg kuaj sib laug tuag lawm no. Koj muab phau qab lauj mas xav zoj tias yog koj neeg lawm koj tsaj tau ploj lawm los tau tuag. Mob mob lawm koj siab, koj mas tsaj tus suab quas suab nyiav tuaj xis nqia no yuav. Zoo li koj mam li xav zoj tias yog koj neeg koj tsaj tuag, mob lawm koj plawv, koj mam li tsaj tus suab quas suab nyiav tuaj sib nqhawv. Koj mam li quas plhws nws laus tus me hneev tes tuaj dhau hneev taw. Zoo li koj mam qas ntawd los koj muab los mus nyiav txhim, Qas nrau los kom muaj los mus nyiav ntxaws, kom mam li nyiav qus qaws nib keeb nkoos muab nraug nuav. Txom niag keeb ua neej nyob txom keeb los mus khwv khwv dawb no yuav zoo li tsaus ntuj txog hmo no tsev txoos npom xyov cuaj. Tau lawm tus plam mob los plam tuag, tau kev quas kuv kev nyiav, twb los tsab tsis tau kom ib kab yeeb los mus nploos ntsuab los. Lam li nkawd txiv kab xwm wb tseem muab kom los ua qhov chaw sim cog luav, chim tag los ho xaiv. Hmo no tsaus ntuj kaj ntug rov tag kis yuav vam kom muab phaum qab lauj. Los hais nws laus tus me pam qeej kuj xyw nruaij, pam tawg txiv huab dhuaj, ua rev pam ces tawg kom tshiab, rau nws laus tau coj mus kav yeeb tim kiab. Ua rev txiv txiv kom ncw rau nws laus tau coj mus kav lawm yeeb tim khw. Zoo li muaj lus ua kom tsaug, kom muaj lus los piam sab los, kom tsis muaj lus ces yeej meem ua teb tiag liag zoo zoo los mus xauj dej. Lam li nkawd txiv kab xwm wb li zoo cwj kev neeg kuv kev tsab rau tom ntej no yuav kom muab phaum qab lauj.